Voglio! Bello! applauso a questi ragazzi, complimenti a Marco, Matteo e Gerardo e facciamo tanti auguri di buon compleanno a Matteo, il fisarmonicista, per i suoi 45 anni, vai! Marco! Se li porta bene, sì, sì. Fai una cosa! Riprendiamo.